저도는 목라 지수 크리스토는 바이 람서고 아니 하이 जों 가이드니 꺽타이 스릉라이 마니 파이싱 탕라이는 दिनै chapter 9 जों जेंलायोनो chapter 8 जरा ताबुक सुक जरा जों स्रोंलाय मानखा गाइदनो हामबाय देव जे नायथनाय रत्न अनि खाने हामजक मैया फारो बायदि हिंखे जों खुलगलायनाय chapter 9 RUM BIJAP 9 एकनिचिमी 5 जरा आंपरो एकनिचिमी 5 जरा कबखरबो सुइजाक दंगो काइटोनि 정작 버럭럭니까 아니 어꼭 그비세 안 크리스토니 버럭 하키 꼭 따탈 사야 아니 비싱고 폴라 그타르 동마바이 아니 부카보 어 꼭노 그비세 흔히 사워 아니 버럭럭니 바그이 안 부식세 카 카메이마동 부식세 카 여그이마동 버럭세 아니 바한부트이 그자 ang borok ni bagay nke ang kaitor bay pano sraijak tung Kristo bay pano ta matong tung borok engka kaitor ni jongjak borok rok bo borok rok no besas namai bini sungsasa o khokha bo borok ni thani waini waitam smai tangka kerong borokha borok kaito no soike suina sawi mano kaito rana hanei kok ruma rokno borok manka borok chuchu songni bosong Kristo bo borok ngui borok ni bosongo asaikyo bebak ni bokrok kaito lobsak man tongtun amen ye जों Tawaksuk Zoran, chapter 8, Baikya. Get Haini जों chapter 9 no Tananiskan, am Nirno Mito Play Namsungo. Chapter 1 is Jimmy chapter 6 Zoran. जों Serengka, Nirno Mito Tongwena. Israel Dopa, Yakaba Judai Rock, Te, Kubun Dopani, Borok Rock, Ni Sum Sokno Te, जों Aro Ek Nizimi. Chapter 1 is in chapter 6 ora gets an sumsok umabai jotono kerong no rakhok maya te kerong ni bising tui borok bustumjak nani klayo te kebo kaham nei kerong bai kebo kerong rakhoi kebo kaham nei romjak maya o जों serengka Get chapter 7 of the Santumanu, chapter 7 of the Sanlugo, some Kaitoni Kai of Mono, Manmani Yagulo, Bamut Hanzakuni Yagulo, Yakaba, as I kata Mani Yagulo, Zinitani, Sumsok Donko, English like a sinful nature, but Sumsok Nipongmu, Zini Oro Tabogu, Donko. Hanibagay, Apostle Paul, Bo Sakbaitan. Bo sumsok no tuye besek o struggle engka bono sing no sumsok no tuye bo besek tekto engka ba sumsok o bar klaimani sing no ke chapter 8 on ke sing nalaikya sing asai kata engmani yagulo sumsok tongo sumsok by some struggling ngi tongo sumso by joba ngai tongo abono sing chapter 7 was nugo piaba chapter 8 onke tonai kaito boni besarok no kaito boni umorok no boni bono sini nai rok no yakaba asai kata enjak kubi Christian rok no boni kokthai by phando moni sunglugo Kaitor, Tomaisa, Sung by Tongo. Sung no Zephyr Suba with Tongo, Obon Sung, Tango, Sung by Sung no, Kibia, but Sung no, Suba. Get about chapter 9, it's me, chapter 11, Jora, or Onkel Sung Lugo, Israel Lokni Ko. Or Israel Lokni, Israel Loknoti, Suja Ko.
जों siwo Israel ro দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ याखा Second World War jora borokni condition belaikana haya borok Hitler baibo bese गोबां बुथारजाखा 60 लक्ष borok बुथारजाखा Babylon ni simi romoi 606 BC ni simi romoi borok bese borokni langma bese tek towo ngi phaimani जों borokno Piaba 1948 45 ও দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ পাইখা 48 অকে বড় ইন্ডিপেন্ডেন্ট মাখা 2000 বছরনি পরে গবরনি নও বড়নি হাও বড় কিপিল ফাইবি মানে এ কাইতো কক রমা হাইকিনো বড় কিপিলি ফাইকি সো chapter 9 chapter 9 o tmasang no khumale Israel ro ni lai buma Israel ro tma ngokha tma khlai jakha borni lai buma lai thangjak kokno जों chapter 9 no जों lugo ge chapter 10 no ke Israel rokni tamana present condition borokni tabok tuma ngi dong bono जों lugo borok Jisu Christ no yasagi angmani Jisu Christ no among mani reject khai mani bono जों lugo mane present mane tomo Jisu Christ no borok cross ro mani Jimmy borok among yasak zora borok independent ma yasak zora obono chundugo kete chapter 11 na hoke borok ni bobishot tumab borok ni future of Israel lok tumang nai bono tui jung suija khenogo ke chapter 9 10 11 especially Israel lok tui kok samani jung nuk ke Israel rok borok salsa borok bekha slaijak nai repent nai tabok borok repent to tabok ungu haipana nation wise bible sawo borok whole chukti bebag nang borok aproke slaijak nai mane na jeng Jisu Christ no chini chusu song ba chini amorok bongsorok agini borok buthar mane obono masaya borok to masaya hisi Jisu no yasagia hani bagi se cross roi buthar piaba bo masaya na nei borok siwe borok bukha salaibene ge baiki borok o slai borok othma kahno yasak nai ge baiki borok othma kahno yasak nai bible sawo khorok nei prophet phai khorok nei diari phai borok ni thani kokpir phai nai piaba uzora uchung saimana antichrist borok no kebeng nai ge borok no uloke buthar nai borok buthar jak nai u kokpir phai nei rok 7 year tribulation piaba 7 year tribulation mane na Jews rok ni Israel rok ni bagi future ni kok ke borok apro borok ni kokpir ma bai 1,44,000 borok Jews rok ba Judai rok muthangjak nai borok butharjak nai haipano borok ni phola muthangjak nai jespana honde kaisa kok bai borok hai kaitor bai borok sujuk rojak nai kaitor no manani bagai rapture ni yagulo ni keba Jisu sengsar kipilei phaimani yagulo bo Jews rok muthangjak nai Gentile roke te sujuk kri Jisu waisa phaikya rapture khamane te borokni sujuk krikya je apro muthangjak ya Jisu phayani sikang muthangjak ya borok ke bo morkene soks nai te borokni bagai te mungsa sujuk krikya ge phadi hai jeng verse 1 by 2 no ang pore pielen ani o kok kubuise ang Kristo ni borok hake kok tatal saya ani bisingo phola kethar tongma bai ani bekhabo o kok no kubuise hnei sawo ani borok rok ni bagai ang busuk se khamui ma tong busuk se yogui ma tong borok se ani bahan buthui gejang
oro जों nugo Paul o room no suine inka Paul dofani bagay sakni dofa sakni borokni bagay besuk bukha tong oro sawo ani borokni bagay ang besuk se kha khamui tong tumane mole judai ro no besuk kaidoni kok sakha haibano borok busia goseinai maya Jisu Kristo no mutangnai hinai hani bagay bo khari yokjak omo haino जों दफानि bagay je dofa no kaidoni thani tobona naiwi borok yasak ya angkangke जों gobo kaidoni bagay wansuknai borok rok omo haikeno bukha kosto nango Paul kotoma kaham pirani bagay pirmani bagay pirang naimani bagay besuk bujago naikya besuk bujaka emonki butharjagoni naikya haibano bo oro sawo ang thuyfano tongmani gosiwo ang sraijakpano tongsidong haibano ani borokno ang muthangmani musugo जों nugo Bible porini kangke Paul no besuk buthara ni chaitojak sebaro sakni borok rokno judai rokno Pari samung go thangayana Samung chapter 23 verse 12 by 13 oro जों nugo borok ro baksa borok bono butharani hinai judai dormo tui tongnai ro borok Paul no butharani hinai mai kosom chalaijak mai sa saya amno buthar maya sak Paul no buthar maya sak mai chaya ni boro tomanai kok smai tanglaijak 23 chapter 23 verse 12 by 13 12 by 13 Teini phungo baksa judairo kuthum lai kok chap laikya Paul no buthar yasak borok mung sapano sabo saya nubo nungya kene smai tang laikya a kok chap lainai ro khorok brui chini slai borok bangana ni oro 40 jon isai borok kabangko borok smai tang laijak bono buthar ma yasak tuibo nungya sabo saya mane busuk butharoni saitok laijak ga omo hai jorawo phana thuyno thangno huya bo kaidoni kokno pirani bagay borongni dofani bagay जों bo omo haino sini dof je khnai tongno nang sanam sungo sini dofani bagay o kubui kotma kahamno जों ma sakta nai je brok kubui kotma kaham sini dofani thani sokpayo kaito borok ni mokol no phiok nai जों nangmani no जों ronai ani busano ang ronai hini saw nyo nangmani no जों ang ronai ani hani bagay wasokrari जों ma sakta nai verse 3 Fedi kibul tang lepes nai verse 3 ang poripiana ang borok ni bagay hunke ang kaito baipano sraijak thung Kristo baipano ta mapong thung ang borok ni bagay hinke sraijak pano stong sinai borok ni mane ani borok rok ni bagay ani dofa ni bagay asuk dofa ni bagay borok bo bukha ani dofa ni bagay ang sraijak pano stong sinai hapen ang borok no thangmani musugo जों bo omo hai ngai smai kasawo जों omo hai Mosi samani जों logo Mosi tamaisa ani bumung no ani bumung no nini boyni phane huiro sidi hai phane ani borok rok no nakar sidi ani borok ni sungsok rok no nakar sidi ni Mosi samani surimani जों logo boro Exodus chapter 32 verse 31 by 33 porike जों logo Exodus 32 31 by 33 31 is mean 33 jo nero pore ni mana asuk boni borok rok ni bagay boni bukha pai जों hai samung lo thangai bisna samung chapter 13 verse 45 by 46
borono judai rok asuk borok rok no nugui jai keno musuka hake Paul samano hamya nei bono lachirika tamoke Paul by Barnaba tebo khatorui hai hnei saka puila no kaitoni kokno norokno sathai klayo tamoke norok abono khanalia ba pia muthangjak phlai ui mano hnei khakalia ba जों norokno khibiwi buini borok rokni thani thangnai oro Paul by Barnabas borok borokni dopani thani piri tongnai mani phaifano borok yasakriya borok khungju kaliya ke जों buini oro ma thangsinai nei borok buini dopani oro kok pirani jengkha Paul bo je proprono bon dopani bagui kawi mangtong bon dopa sakni borokni bagui asuk sakni borokni bagui bo saktarkha haifano kaitano yasakriya judai rokta bo kwbangma aroni jisu asago borokni thani no jisu phaio borokno bible khulogui naio jisu masaya kubino phainai haifano borokno jisu no masaya ni romliya borokno jisu no calvary cross roi buthadi hnei jeri khoglai mani bagui borok kubui no siani bagui naising tongmano borok butharlaikya kachini borokni thani bo omo hai kwbangma Christian bisingo sakni hamari no kaisa wansok laisi polani hamari no wansok liya hani bagui no borok jisu no yasak manliya 2 Corinthians chapter 7 verse 10 2 Corinthians chapter 7 verse 10 borok maisa norok kaitor bai kha kham rojak pani abo no norok no kha kipil ruwi muthango aboni bagui kha hamya wngna kwrui phiaba o swngchani borok rok hai kha khammani abo borok no bwtharo English ke sawo for godly sorrow produce repentance leading to salvation niro mane jepro जों khabayo kha hamya ngo kaitoni bagui kaitor u borok no mane bwkhaslaibani jora ro sujuk ro verse 4 thabisni verse 4 borok wngkha kaitoni chongjak borok ro bo borok no bwsa snamui bini chungsasao khopkha bo borok ni thani waini waitam smai tangkha kerong bo rwkha borok kaitono soike surina sawi mano kaito rwna hnei kok rokno borok mankha oro जों tongmano borok no kaitor bwsa snamui nakha borok no sai bwsa snamui nakha mane sai nakha tinno haifano omoya joto Israel no muthangjaknai kaitor bai phiyokjaknai ukogi omo samani wngkha kaitor borok no sujuk rokha borok no privilege rokha borokni bisingtwi kaitor boni swngsa sano borok rokno phunuknai swngsa no phunuknai borok kaitoni swngsa sano nukha borok no kaitor Pharaohni yakni phiyogwi tongkha kwma swngsabai somudro kwchak kotor mano khaknwi khai kwran twi hingrokha borok nukha kwma swngsa nukha borok hasing khungo mungsa chajaknai kwrwi bufang wafang kwrwi mai mui kwrwi rogo manna rojakha chukno hani manna okhai pai borok masakha horo borokno horni jati chwngrowi hor phunugwi lama phunukha hor chwngrowi saloke borokno hasing khungo bufang wafang kwrwi jora mungsa kwrwi jora o borokno twanai sal kotong khaiwi chumui rowi chumui bai kotong khaiwi borokno saklung rokha
kemasengsa kebangma borongni mokol bai borong nukha. Te borong nok kaidor Bible rokha. Borong ni thani Bible. Judai rok ni thani si Bible sokoi. Kubun dofarong ni Bible ko kerei smai kesana ini kake. Ono sengwan sok kake. Judai rok kubun dofarok ni sai belai kena borong sujuk kebang mazaku kaidor no siniwani Jisu Kristo no poitok layoni kaidor ni thani khaki pili phayani. Piaba borong Jisu Kristo no reject si khlaisu. Jisu Kristo no uglok si khlaisu. Bono kaidor nei borok masayah nei yasak malia. Borok Jisu no kaidor nei yasak malia. Masayah nei yasak malia. Muthangnai nei yasak malia. Jisu saba. Jisu ka kaidor. Apa kaidor, sajla kaidor, fola kaidor. O kaidor ni ketham ni kaisa. Bo 100% kaidor, tibo 100% bo besar. Mane kaidor 100%. 100% borok manusia mana tahu, bo sentau borok manusia ni buzinani dongmani bo buziu, borok manusia ni kosto no buziu, borok manusia buzake sajak omahainen, bo ditani borok manusia ni omotong. Gajisu mana kaidor borok ngui asai pekya o sengsara. Borok Jisu no kaidor ni yasak mandia. Hanya bagai nang basak no kaidor ibaksa khlai tongka. Jisu sao apa bai ang kaisan jono. Aprong ke borok naisiran changka bahike kaidor ni bung ham ya khlai tongka lebo kaidor gosiwi. Piawa Jisu Kristo bo kaidor. Jadi jeng thalai pisnai. Verse 6. Verse 5 dan pulih. Kontemaisan. Borok cucu songni bosong Kristo go borok ngui borok ni bosongo asaikya. Bebak ni bokro kaidor lobjak man tongtun. Jisu Kristo kaidor borok ngui asaikya. Ogono Jisu. Bebak judai ro borok kaidor ni besaya. Borok joto judai rok no Abraham ni besaya. Kaidor ni mokolo. Abraham ni bongso haipun kaidor ni mokolo Abraham ni besaya. Romans chapter 2 verse 28. Chapter 2 verse 28. Kontemaisan. Kok engka omohai. Sabo soy judai. Sabo soy sakur rajak. Sakur rajak saka judai engui tongnai a borokya. Oro sengnugo borok saka simisi judai. Borok saka simisi. Bising ni judai mana bising ni Abraham ni bongso ngoni ke sengtema bekha sakur rajak ngoni bekha slaijak ngoni nengai. Abraham ni jeng siu khorok ni besar. Kaisa angke smai ni besar, kaisa angke mana smai ya. Ismail angke muni bai besar mamani. Isaac angke kaidor smai roi Sarah ni bisingting mana Sarah bai manai himbo buhi bai maman. Keseng oronogo Isaac simiya is baha buthui ni nai ni ke Ismail ko pun besar. Temale boma juda pa bu fasi asol ble haide Abraham ni besar. Ismail Isaac Ishak bone besar mahai Ismail bone besar. Ngate Ismail Ishak simiya tei bo borong ni bone besar to. Piaba jeng Bible nugo Ishak simise kaitor kok remani
nono ang sajlaronai u boni bising tino neng ernai nini doka kotor ngai neman. Abraham ni besak wangotong hai pano Ishak se smaini besak kaito romani besak kaito smai romani besak. Omong hai ne jeng jotono joto Israel no Abraham ni bosongya Abraham ni besaya kaito ni mokolo. Jadi jeng Galatia matangane Galatia chapter 4 chapter 4 20 22 ni simi 26 zora 22 ni simi 26 zora. Abraham ni besla korok ni tongo hne kerongo sabo korok sake seleng zik ni nok ni te korok sake bihik ni nok ni seleng zik ni nok ni bini abesla ke ahaino achaimani pia bihik ni nok ni abo ke kaito kok roma bai achaimani o kok ni kothoma tongo abo ke hai abroi korok ni ro ungka smai thaini ni kokse aboni bere thaisa ke sinai hataini phaimani abono hagar bini besar rok no seleng ungui achainai hagar ke Arabiani sinai hatai bo ungka tabuk ni Jerusalem town bini aroni bebak borok rok bai baksa bo seleng khatijak piaba juknohani Jerusalem ke seleng khatijak ya bo ungka sini amase ni orojun serai ke nugu omono kabang ma tabuk bo Bible verse rok no bul phurung oro Jerusalem ka sini ama hani bagai kaitor ama kaitor rokni phurung lai dong age ba ngono record play kamo saka aibona tabuk bono bujogan thangya oro nerok agini video mai mana orang sauni musung mani ke oro sengno tuma omono ti bujog nai male saka wonugo hagor bai sarano phunugui phurung mani obongka phurung mani sebano phunukogui hagar ni besa temabu sara ni besa temabu bono phunuk mani se ege omono phunuk mo bai sini poito bai related oro sawo oro ni bisingti oro satmasa nok ni bai te seleng zik tabu seleng ni bisa to seleng ne nok phang ya hai ba nok phang ni bisa ke nok phang so nok phang ro sara ege omo temano pujo usung saro motha eba church o thangnai tumanai dui doroner borok dong dol ni dong dol sa ke tuma kebu ke kaito ni besa anja kebu ke muthangja kebu ke asai ketal anja te kaisa ke kebu ke muthangja ya saka simino Christian hai kebu ke muthangja ya ko boroni phola muthangja ya ko boroni poito kebu ya so je boro गिर्जाओ फाइनाय बा मथाओ चार्चो फाइनाय मुथांजागियाव जे फाइनाय बरो दलसा देगायजाके गोबोके मुथांजा जों बाहाबोथै इंनि आजाय बायके फियाबा जों फला तै आजाय वानि नांनाय बाइबल उकक नसाव आजाय कता इंयाके केबो कायतने हानुगि मेया के जॉन chapter 3 verse 6 otmaisa besakni asainai bo besakni no pholani asainai bo pholani ge जों bahabuti asai paima bai ingya जों pholani asai wani nangai hani bagi neng kubui Kristen nengke neng kubui asai ketal engkade neng kubui asai ketal engkake asai ketal ni proman tamabu kaito ni mokolo sini besak sini mang asik important ya
Folasi important. Folano mutangoni bagi si bokal bari kuzo tuyo. Ani besakno mutangoni bagi ya. Hai bana kabang ku manai dalla furungnai ro soitani boro ro ketama besakno no bari important roi kok sakukna. Neng hanai, biara hanai, hai hanai, hai bana fola bahike mutangjak na bonole salia. Oborongka false Christians. Oborongka lama kororonai. John chapter 3 verse 6 thau. Besakni asainai bo besakni no folani asainai bo folani. जों folani asainai nangnai sebab fola. Kai dor engka fola. John chapter 6 verse 24. Bo engka fola. Kai dor engka fola. जों fola ngya sak jora. Chini fola kethui mo thangjaya sak jora जों kai dor ni borok ngi meya. Kai dor ni besa ngi meya. Kai dor no sui meya. Kai dor no lobby meya. Kai dor bai tong ngi meya. Jadi hani hai Kali bisnai sini text verse 10 di sini 13 jor. Di sini 13 jor. Asuk baino bayako. Rebecca ni besa korok ni bupa tansa. Borok ni bupa sini cucu isa. Besa korok sano chongmane abo kaitor kha chapma tuino unsukri manna tuike kaitor Rebecca no hai hene saka. Okra kusuni samung tangnai. Borok asaya sinino. Borok kaham hamya mungsa klaya sinino kaitor o kokno saka. Abo baino kaitor borok no ringma bai se borok chongjago. Borok samung klaima bai ya. Omo elembago hai hene samahai. Ang Jacob no hamjago Isau noke ang hamjagia. Kaitor Jacob no saikya. Borok as Isau ba mane u api asaya sanina Jacob no kaitor chongwina kha. जों Genesis chapter 25 gon naikenugo aro kunui asai mane pulaskan Isau asai kya bonpore yakngowi Jacob kokli pege. Ge oron chimi sungsiu kunui dopa khakjak nai. Ge teitmaisa okra kusuni sark maklaine kokloit maha okra. Oke, ang puri pigana. Besa korok sano chongmani abo kaitor kha chapma tuino unsugui mana tuike kaitor Rebecca no hai hini saka. Okra kusuni samung tangnai. Okay. Older will serve the younger. Okra kusuni samung tangnai. Hai ni so. Nga oro sing naike temanu kaitor ogono chong pai kya ni so. Agono sabja. Mana oro sing ka awo naini kan ke sing nugo agono kaitor omahai ke klai paijak, zabui paijak. Okay. Tumang jinai kaitor age se omahai ke sing pai kya ke ba Isau ni mungsa saya kri hai humaya de. Hai bela Isau kaitor sa ke song pai kya ke ba Isau no temani saya engka. Teman mele Isau bo yasaglia hani bagai bo hamari ke bleka. Nge Isau ni saya na kri omahai ke sing nogo. Pia ba muito nargi kaitor agena Isau ni bukhano siu. Boni bukha bomohai. Kaitor no tuyi boni bukha wo interest tong de krei. Kaitor no tuyi boni bukha
musuk mani tongo de krei kaitor agene sijak. Mana rob sawo bo no age kaitor om hai ke chakok chap paijak. Mana no bo isang ni mungsana chaya krei okogya. Kaitor isang ni bukha agene sijak hani bagino mana bot hamari boni oro maya ukok no sijak. Omo kaitor isang no naisre ukogya. जों गोबो नायनि खांके जाकब नि साय इसा नि थानेसि तेबो बुफानि हामारि मावानि लामा गोबांखौ प्रिभिलेज गोबांखौ अपरचुनिटी गोबांखौ जमनले अक्रा बरक इजराइल दफाओ के अक्रा बरक हामारि मांगौ फियाबा जों तमानोका इसा बो उ हामारि नो तुई सामंग नांजागिया जों तमानो आरो बो जेफ्रो माय अखुइजाक दङ जाकब नो तमाइसा निर माय आनरुति के जाकब के नाइटुक नाय उ हामारि नो नाइटुक नाय के नों आनि माय नोंनो माय रके नों आनो नि bad right माने नों आतिफ्रो नांसाका अकरा बरक बो हामारि बुफानि हामारि मानो de u bad right no anorudi nadi bad right do tomato mai shiro di ano piaba jakob ke hamari ro nai tunai ke omono buzogo tabung ni jorao omo haino je borok kabang borok nai di Kristen no khungo asai nei serai ne kaitoni harsal unni borokku girja to thangi dongo haibano goboi kaitono mawani kutuku mana borok opportunity le kabangko haibano borok neglect khlayo hai religion ni wansok girja thang tongkhen paikya kutuke wansok liya hai bagai kabang ma nari drug janai soino tongnai juak nunggurnai seba Kristen besar kabangko ge borok kaitono non borok nung jespan bujok ni balik kosto borok no kaitono thani to wone mone mole borok kaitor bai chalja formalities borok ni bakawa asai paija geneng oino borok no nung khanaro khangka borok khujukai khanana ke omohaino hukok no samani Israel rok ni opportunity kabangko aibano borok jisunu yasakliya kaitor ni yasakliya kabang ma omohai sini Kristen bo omohai hai bagai जों जायफोरनि जिमिना बरकनो काइतनि ककथाय बाय फोरोंगै दिसावै तबरनि हाइन बागै प्रभाब सुतमाइसा प्रभाब 51 verse 7 तुमाइसा काइतनो किरिमानि से काइतनो किरिमान से अबसे ज्ञान निसो The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Kaitano kirima baise pilas kangsen gyan mano. Kaitano kiri kangke tama uloke sing salvation buman. Hani mun kaitano kiri baik ke kiri nai bono chung srai no prunana. John chapter 6 verse 40. John chapter 6 verse 40. Portumaisa naliwan kisa साजलाङाव नुगै पयत खालायनाय रक मोथांजाक फ्लाय थों नैसे आफा मुसुं जागो हाके पाइथाकनि सालो आं बरकनो मोथाङै दिसानाय गायद तमो मुसुंजा साजलाङाव नुगै सिवै पयत खालायनाय आंगे पयत खालायखांके बरक मोथांजाका मलब्रुम ब्रुम निलां मामानका बरक उलके गायतरबाय मोथाङै दिसाजाकनाय जों सिवो बाइबेलनि मते मोथांजाकमानि अ 100% kaitoni sama. Piaba yasagwani ke sini responsibility. Ngakabang ma omono bul purungo baksa tamaisa seng kaitor si age song paisa chap paisa tak Jehovah Witness ro.
Nge जों जेसेबां मुसुकथों जों मोथांजाक मालिया काइट' बै चंजाक गियानके काइट'नि प्लान ओंखा ज'दनो मोथांमानि काइट'न ओ सामुंनो खलाय रखा ताबो ओ सामुंनो यासागवानि आबो बरकनि रेस्पॉन्सिबिलिटी जिनि रेस्पॉन्सिबिलिटी ओ रेस्पॉन्सिबिलिटी काइट'नि आबो चिनि नों यासाकेबा निनिंखा नों यासा गियाकेबा निनिलिया बिया बियाबा काइट'के बेबाक निबागै दगर खलगि रखा बाइबल तुमाइसा जे आनो रिंनाय आनि मुंनो रिंनाय borok mothangjaknai borok phiyokjaknai whoever calls on the name of the Lord shall be saved kaitoni mungno je ringnai borok no mothangjaknai Romans chapter 10 verse 13 no sungmai man gettai Bible tumaisa 1 Timothy chapter 2 verse 4 tumaisa kaitor bebak borok no kubino siwi mothangjakthang hnai nayo gettai kaitor khalogui dong borok no mothangani kaitor khoroksano kono komothang hnai bo naiya Jadi Matthew chapter 18 verse 14 Matthew 18 verse 14 abo tui keno jukno hani norok ni pha bo omotui basra rok ni bere khorok sano kono kemajak na musung jaya khorok sano kono bo komana musung jaya jodono kubina siwi motangjak tangnai bo nayo ge जों tabo Jacob bai Isau bai Jacob ni bisingtui kaito borok rokno phorongmani nayo ba जोंनो फोरोंनानै नायो amongka Israel dopharok borok kaitor bai saijak borok kaitoni saijak borok phiaba borok Jisuno yasak yang bai borok ni hamari kubun dopa sini thani mane Israel no kari je dopa boron kubun dopa boron thani sophaikya getabo गोबां मा borok rok mothangjakha Jerusalemo o kothma kaham chengrao phiaba o kothma kaham no borok yasak yang bai abo buini kubun dopa rogo sogikya Isauni bebak ntongo phiaba bo bebak ban thai boni mangsi aibono bo reject laikya Israel go omo haino borok kaito ne hamare bebak no borok man khamung kaito borok no ronai phiaba borok reject laikya Jisu Kristo no masaya no borok reject khlaima bai borok o hamare manliye hai bagi tabok bo borok Jisu Kristo no kawang ma borok no yasagi of course koekson yasakha bono masaya Teman bagi borok yasak na yangka karon ke borok sakni sak mangni hamari no simisi bokol junglai dong laisu torja kuk dong laisu sini tabok sini do paru buhaine sak mangni hamari no kaisam torja kuk folane hamari no torja ye pia bo kai dorso folane hamari no wanso kangke sak mangni hamari abo kai tor roke bo mansinai to yang kaban nangya nebo nangya kai tum tani kodor bungi abo nangkangke bonur nai ke borok Israel ro borok kaito no rupre yakari borok kaito ni thani temanai Bible sawo fornicator adultery mane tamba busai tong tutui burui tei koino sela naitugui rupre thangmani ga omo haino Israel ro kaidor tong tutui borok ta oino selano rupre thangmo hai borok oino amo mutai rok no rupre thang
kaitoni kok nali जों teibo जों nubo Rebecca Jacob by Esau ni buma botmaisa thani nung nini bufani buskang thangdi nini dadani nini butani mono rino chungwi Gabro Jacob saka ang bo ano siniwi shrai kele hamarin bodla shrai mung kele antong nini shrai mung no ang nanai ege Rebecca ege Jisu Kristo no bujok mani Jisu Kristo chini bagai shrai mung mangkha Rebecca bo omhaini gosu nini shrai mung no ang nawana tawana di thangdi Jisu Kristo omun so tawo Rebecca Jisu Kristo no bujok mani ani shrai mung chini shrai mung no Jisu Kristo naka no tawana sidai nini shrai mung bai nirong ni shrai mung no nawi na angkal bar kroso thikya jawong nirong ano poito khlai di asuk Genesis chapter 27 verse 13 no sawa let your curse be on me my son only obey my voice ane kok kaisa sekhana di nini shrai mung ane ro phaithung tawana di ane kok kaisa sekhana di Jisu Kristo ko ukok mo sawa tawana di nini ane kok kaisa sekhana di nirong ni shrai mung no ang naka jawloke Jacob bumani kok nawi botangka okay Esau o hamari no naitu gya temanai bat right no naitu gya sawa no mono si torjaku omono besak ni hamat besak sak mang no torjaku ge Israel logu sak mang no torjaku nge tabuk ni jugo bahai no kabamo borok sak mang no torjaku fola no torjaki ke ogono bujok no nge ogorok no sing kahan ki clear picture ma kan ke tabuk u angte pro samani Jerusalem sini ama nei samani obo kaito je gender kaito ni gender ni kok samani kuno kok kya bo sunu buzok nai manse Israel by omoni kok no sunu buzok no nai manise Judairo borok kaito ni smai borok ni thani rosa piaba kubun dofa gentile rock ni thani kaito ni smai krei kaito borok no smai ria Judairo no siro piaba Judairo abono reject khlaima bai Jisu no reject khlaima bai kaito ni smai no reject khlaikya tabo gentile rock u hamari no manka hamari borok yasagli yaba bini oro sogui ga omo haino angmui do mano sini Tripura rok ni haino sini hamari bini oro sogui mani sini ang kisah itihas roko nai mani sini borok rok ni moroko Kristen itihas roko Mizoram mo uncivilized borok buthar omo hai kol by borok sulayu omo hai kes tong laiko sini ule raja tong 184 raja piaba kothma kaham no yasaglia chini ro siskang phaimani ebono chini ro kothma kaham yasagia u kothma kaham no Mizoram mo sogui kitabongke Mizoro sini sai belekena sekang jeng development nai ni kyang ke ngetumani bagai seng yasagli hani bagai chini hamare borgoro tangka ang just kaisa udaharan samas ge om haino Judairo borok yasagi ang mabai hamare gentle long thani sok ge Israel ro besek kosto tektor jaka Jisu no Masaya no yasagi ang mabai oseng buskani amoro ko nayena tini asuk jora kenang pero sinai jotono hambai surinai bogra kaito no hambai ro nung no hamjak mabai ni sondre sajla no rohorka nung borok ngi peikya nung kalvari kruso thikya jengno ni besas namka jengno ni hamari no roka jengno muito khlai ui tong mana ni kaito no subadi Israel ro nung yasagi ang mabai besuk bro kosto manka jengbo sini dopa bo omo haino nung yasagi ang mabai besuk ungklo kalaija jengno subadi u kok kubuino sini dopa
ro sing daiti pire nung phayasani te bujini dokone borok nung nintani to manani te masurigo belai khana dala prungnai lama korornai rok akarja soitan akarja kaitan subadi sing borok no nini kok kubui no bonni bukhaw harmanani nintani yapori bu graduation bai surisana amen hambai